Eng, Ayo bang. Ada apa? lu udah pulang sekolah? Iya. Mau makaroni nggak? Mau. Oke, ini udah jadi. Tapi nyalain burung ini dong, apa no kenari? Bisa nggak? Pakai bungkus makaroni? Widih, keren Eng. Makasih Eng. Buat Ya. kamu ya gratis itu ya. Ya. Oke, sampai Oke, jumpa lagi Bang. ya. Oke, dadah.